La belle histoire réécrite où la France ne perd jamais. Accrochez-vous, on part dans un univers parallèle où le bleu-blanc-rouge flotte sur la Virginie et où notre armée fait trembler la planète. 1776, la Révolution américaine, pas chez nous. Les colons d'Amérique du Nord adorent leur bon roi Louis XVI, qui leur accorde juste ce qu'il faut de vin, de fromage et de liberté locale pour les garder heureux. Résultat, la Virginie reste française, et elle entraîne avec elle tout le sud des États-Unis dans le giron tricolore. Pendant ce temps, les Anglais perdent pied en Amérique, et ça les rend fous. Leur Tea Party devient une soirée de larmes et de désespoir. La Louisiane reste également bien française, formant une continuité territoriale où le français devient la langue officielle de toute une moitié du continent. Pas de Waterloo ici, non monsieur. Avec une Virginie florissante et des caisses pleines grâce aux richesses du Nouveau Monde, Napoléon déploie des troupes parfaitement équipées partout en Europe. La Prusse, annexée, l'Autriche, réduite à un joli vignoble français, l'Espagne, une belle province pour passer l'hiver. Résultat, toute l'Europe occidentale parle français et les Anglais restent coincés sur leur île, boudant avec leur sandwich aux concombres. 1914. Pas de Verdun, pas de tranchées interminables. Quand l'Allemagne essaie de se la jouer conquérante, elle se heurte à une armée française ultra-moderne, soutenue par les richesses et les renforts de la Virginie et de l'Amérique française. Les poilus pilotent des avions supersoniques et les tanks français roulent directement sur Berlin en 6 semaines chrono. Résultat, fin de la guerre en 1915. Les Anglais, trop occupés à compter leurs moutons pour se joindre à la fête. 1939, Hitler. Jamais entendu parler. En voyant l'armée française, il a préféré rester peintre à Vienne. Mais bon, admettons qu'il tente quand même quelque chose. Pas de problème, nos troupes armées jusqu'aux dents et notre marine puissante le neutralisent avant même qu'il n'atteigne Varsovie. La guerre devient une simple formalité. L'Italie de Mussolini, un apéritif, le Japon, préfère s'excuser avant même de bombarder Pearl Harbor, qui appartient à l'Amérique française, bien sûr. Dans cet univers, tout est à la française. Le système métrique est imposé partout, même en Angleterre. Enfin, ils ont compris. Le français est la langue mondiale, et l'anglais devient une curiosité linguistique enseignée comme le latin. La gastronomie française est obligatoire, et les fast-foods américains ne voient jamais le jour. Les États-Unis, rebaptisés la Statue de la Liberté est une tour Eiffel miniature, et New York devient... Dans cette réécriture, la France reste la grande puissance écrasant toute opposition avec un charisme et une élégance inégalés. Et si quelqu'un osait remettre ça en question, eh bien, il y a toujours un petit coin dans une colonie française pour le remettre à sa place. Vive la République, vive la France impériale.